Moja wierna mowo, służyłem Tobie. Co noc stawiałem przed Tobą miseczki z kolorami, abyś miała i brzozę, i konika polnego, i gila zachowanych w mej pamięci. Trwało to dużo lat. Byłaś moją ojczyzną, bo zabrakło innej. Myślałem, że będziesz także pośredniczką pomiędzy mną i dobrymi ludźmi. Choćby ich było 20, 10, albo nie urodzili się jeszcze. Teraz przyznaję się do zwątpienia. Są chwile, gdy wydaje się, że zmarnowałem życie. Bo Ty jesteś mową upodlonych, mową nierozumnych i nienawidzących siebie może bardziej od innych narodów, mową konfidentów, mową pomieszanych, chorych na własną niewinność. Ale bez Ciebie kim jestem? Tylko szkolarzem gdzieś w dalekim kraju, a sukces bez bólu i poniżeń. No tak, kim jestem bez Ciebie? Filozofem, takim jak każdy. Rozumiem, to ma być moje wychowanie. Gloria indywidualności odjęta. Grzesznikowi z moralitetu czerwony dywan podścieła wielki chwał, a w tym samym czasie latarnia magiczna rzuca na płótno obrazy boskiej i ludzkiej udręki. Moja wierna mowo. Może to jednak ja muszę Ciebie ratować, więc będę dalej stawiał przed Tobą miseczki z kolorami jasnymi i czystymi, jeśli to możliwe. Bo w nieszczęściu potrzebny jakiś ład czy piękno.